Abantu mwena ahabw'okuronda gye. Ebigambiro nyomwebazyo abany'ishengyero babaire nibaiguraho amaizi g'omudumo na naikondo omuri Itendero Kagango Division. Ku mukuba nimureeba ebintu nibyija omu rushembe, reero hariho za worokozi ezikuza nizeeteguura mucurire ngu ahabwaki ebintu byaza shemba. Omurimo gwa memba wa paramenti nimumutoorana kuza kukora ki? Tokushaka? Omu Amerika ei mukuhurira bo nibashashurana n'abarobingi. Omunyishengyero Kateshumba aha niho ayongyire kurabura abanyabutegyeki abaguhindwire omu muze okwongyera kuhinaza abantu omu mwanya gw'okubarondera ebyo ebyakwongyera kubatunguura. Niinyenda kubagambira ekintu kimwe. Mwareeba abantu abatarikwendeza abantu, ab'okuhurira ngu mwaheza nka kwigura naikondo, mwayigura omudumu ogu, bagira ngu mbwenu ako nako. Kwonka bakaba barakikoziremu omu. Katooma, Itendero tawuni A, tawuni B, Rwabutura, Nkokonjeru, ebyo n'ebyaro ebiri kubi munonga. MP waitu webare munonga kureeba ngu nobaasa kuyamba abantu b'ahansi. Kateshi nyowe nka memba kebirungi Nka ntakuhagira nkakukunkumura kwonka kurugiirira oku eshaaha egi eki naareeba n'ekintu naakizamu. Munonga ahabw'okuheereza abantu baitu amaizi ahabw'okuba ku twakushabire bwanyima y'okwetorooramu tukashanga egi emyanya ebiri Naikondo na n'omudumu gurikuheereza etawuni ya Itendero yoona. Bashabe, mugambire n'ogwo omwebembezi owagaruka kwija kubagarura omu ntaro z'ediini, z'enganda, z'okunywa ebyondo, ngu obukyayi omu rushema tukabubingamu, abeebembezi kuruga aha LC1 mpaka ahaiguru nibakwatanisa. Gashakwa Michael Atwakiire.